smisao. Umetnošću u rimi poezije, muzičkom harmonijom melodije, toplom danu proleća, mislima lepi u osmehu nad zeleninom lepki sreća. Zrvonetnim opstankom u večnim vodama pejzaža, nanizane žive materije uz akorde što stvara iz duboke modrine trava u izazovu jake impresije. Kao u mreži šara na dlanu upisanih linija života zatečene ekspresije. Voda iz jezera i mora, od potoka i rečnih izvora, u kiši sa neba i ledu od suza, buja, urku